Eka nongonoko wa mahungu wa tiko a xi etlele ka Munghana Lonene FM, makombandlela SABC. Nkarhi swi swi endla nkombo timinetse kusuka eka awara leya ya 12, hi ku tisela nongonoko lowu wa ku hlawuleka. A nexe na mutirhikulorhi enhlekani vo tata. Inkomo inkomo tinyiko, inkomo muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Nongonoko wo hlawuleka lowu eka nhlekani lowu hi ka hi tiyisisa na ku vona ku vekiwa ximfumo ka president loyi a nga ta va a ri wa wa vunkombo eka xidemokirasi xa Afrika-Dzonga, Matamela Cyril Ramaphosa. Van'wani va ri i Cyril Matamela Ramaphosa, CM, kumbe hina hi tiva va ku DP wa ya. Kambe hambiswiritano, siku nkulu miyingiselo Munghana Lonene FM, hi ta tsakela na ku twa n'wehe ku kwala mi nga koho mi yingisela mi kha mi twa yini ivi mi vona yini hi ndlela leyi. Ku nga ri khale va ta hlamba mi ri mo va hlambanyisa kumbe vo va karhi va hlambanyiwa. Vekiwa xifumo. Ehe, se va ta va kha va vekiwa ximfumo president. Hi ta va hi kha hi swi teka thwi na tinyiko maringa kwala, kambe sweswi ni pfumeleli hi sungula hi hundza hi laha. Loko se hi vuya hi ya xikan'wekan'we a Union Buildings, hi ta kota ku twa ku endleka yini, kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka leswi. Sweswo mingiselo Munghana Lonene FM, hi vuyele nkaye timinete ntsena ku bela awara ya 12. Hi ta ri hi lava ku ta vona na ku tiyisisa na ku vona leswaku wehe tanihi muyingiseri kwala u nga koho, kwala u nga va ku ku chayela u ri koho, kumbe u nga koti ku fikelela xitichi xa thelevhixini xa SABC, kumbe u ri hava SABC Plus, u kota ku yingisela Munghana Lonene FM hi ndlela yeleyo. Hi ta va hi kha hi ku twisa leswi swi nga le ku humeleleni a Union Buildings. Kambe xiphemu lexo sungula ku le ku endleni ka yini, tinyiko? Sweswi i nkarhi wa ku va vukhongeri hi ku hambanahambana va karhi ku nyika swikhongelo swa vona va karhi kusuka kwalano. Hi ta va hi karhi hi twa kusuka eka President Cyril Ramaphosa leswi va lavaka ku va va swi vula exihlanganweni xa vona. Endzhaku ka sweswo nongonoko wu ta ku karhi wu famba. Ku na migingiriko hi ku hambanahambana leyi nga ta va yi karhi yi humelela. Ku na leswi va venge tisaluti, ku na leswiya swa ku haha ka swihahampfhuka, ku na leswiya swa ku balesela. Migingiriko leyi hinkwayo hinkwayo leyi yi khumbaka timhaka ta siku leri, hi ta va hi karhi hi tisa thwi kusuka kwala hi karhi hi va byela hi swona. Ene loko ni kha ni languta maendlelo ya lama tinyiko, ni le ku languteni ku ka swiphemu sweswiya hinkwaswo leswi mehe a ni ta swi tsakela ngopfu hi loko i ri hala byasini hala, hi ku hi ku ku nga na vutomi, ku le ku ciniweni, ku na tinqambi to hambanahambana leti a ti kha ti nyanyula ntshungu ku sukusela rixili. Hambi sweswi ku nga sungula kha ku titimela, kambe sweswi hayi se ka kufumela ku kahle. Se i swin'wana swa leswi kumbexani loko a hi lova na nkateko a ni ta va ni lange ku ya hatla hala ya Mi ya tlhelo mi ya leriya. yingisa mi ri kona. Kambe lexi xin'wana xi nga ni tsakisa loko ni pfukile nampundzu hi timhaka leti ta ntirho lowu i gandlati ra nhlangano wa haxo wa Afrika-Dzonga rikulu swinene. A va kha va tivisa ku va na tikhamera leti ti nga ta va ti kha ti komba tindhawu to hambanahambana laha Union Buildings ta ku fika 25, leswi vulaka ku i gandlati rikulu leri nga le ku fambeni laha, lero ra ku hava laha munhu un'wana a nga ta ku endla a ni a nga swi na ku va munhu a nga swi twi a ri a kona swi swi na koteki, nkoka a swi swinene. koteki. Kambe a hi tweneni ku Va- lava vukhongeri va famba njhani. To fulfill their God-given potential, to prosper and realize their dreams. O Lord, bless South Africa and all her people, and indeed all of humanity, that we may all merit to see the fulfillment of your promise of the final redemption, delivered by the prophet Isaiah when he said, in your name, for from Zion will teaching go forth, and the word of God from Jerusalem. And the nations shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation will not lift up sword against nation, and neither will they learn war anymore. And as it says in the book of Psalms, a song of ascents, when God will return the captives of Zion, we will be like dreamers. Then our mouth will be filled with laughter and our tongue with glad song. Allow me to conclude with the ancient priestly blessings that were recited every day in the temple in Jerusalem until it was destroyed, with the Western Wall the only remnant of its once glorious precincts, blessings that have been said in our synagogues ever since, as recorded in the book of Numbers. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May the Lord bless you and keep you. May he shine his countenance towards you and be gracious to you. May he turn his countenance towards you, v'yasem lecha shalom, and grant you peace. May this be his will. And let us say Amen. Masitamakusheni siyanqula kuqamata umudimu umvelingqangi umuwali sinqula kananjalo nakumathamba lelokuthula amathamba amhlophe sisithi mabudede ubumnyama kuvele ukukhanya masitamakusheni siyacela sidomboza kuwe mdali sisithi ngelithuba lale 7th administration uze uzifukame inkokheli zethu ube njengesikhukukazi emantshontshweni aso ukuqala kumongameli ubawo uMatamela Ramaphosa nakuzo zonke inkokheli ukuze uzenze hi sweswo miyingiselo munghana lona fm hi laha va nge ku ya hi laha tinyiko a nga mi tivisaka a kombisa timhaka ta ku ku ta va ku kha ku ta vanhu hi vukhongeri ku hambanahambana ka vona va kha va tisa swikhongelo ku pfula ntirho kusuka laha ivi hi ta ya ka mhaka liya ya a hi kha hi vulavula hi nga se ya moyeni kumbe hi nga ri moyeni tinyiko hi timhaka ta ku onge ti-president lava va nkombo lava va langutana na ntirho wukulu i wukulu hi ku i matimu ku sungula government of national unity i timhaka tin'wana ta ku a ti se tshama ti humelela eAfrika-Dzonga maAfrika-Dzonga va ve va tihlawulela mfumo lowu va lavaka ku wu vona eka ntlhanu wa malembe lawa ya taka sweswi hi ku languta ni vona APC se yi nghenile ka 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 government of APC yi na xitulu a yi na xona yi na xona yi na xona so swi ta ya swi ya swa swi ya swa tsakisa swinene ku languta hi laha president endzhaku loko va ta va va hlambanyiwe na ku tiyisisiwa tanihi president wa Afrika-Dzonga ku va ya va andzisa ku yini cabinet leyi nga ta nghena ku ya nghena vanhu va njhani namuntlha SABC yi vulavurini na muyimeri wa vantshwa lava nga kombisaka etlhelweni ra vona va lava ku vona vantshwa va karhi va nghena i va mani vantshwa va lava hi nga ta va vona va karhi va nghena ka cabinet ya president va ya va ya hambiloko ku ri ku hi nga vulavuli hi timhaka ta ku switulu ku ri mavandla lama ma ya ku tirheleni ka maAfrika-Dzonga hi nga ka hi nga swi tsutsumi ku ri switulu swi kona mavandla ma lava ku ku va ma karhi ma rhangela na ku va va tikombisa leswaku vona va ta va tirhisa ku yini eka malembe ya ntlhanu lama taka loko a kha a vulavulela vandla ra Democratic Alliance muvulavuleri wa vona nkulukumba Solly Malatsi xin'wana lexi a nga xi vula kwele a Union Building namuntlha a ku hina ho lava ku ta ku loko tanihi vandla hi ta hetelela hi va na loko ho nyikiwa xitulu xexi hi nga ta nyikiwa xona hi ta komba ku ku tirha hi ku hiteka na ku tirha hi matimba swi vula yini se mina loko ni tshame ni ri laha ni ri ni ri muakatiko ni vona onge ti loko ku vi ma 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 mavandla lama ya tiyimisele ku phikizana ya kha ya phikizanela ku korhokela hina hi ta tiphina ku ta va kahle hi ku swi ta hi pfuna ku na loko malembe ma karhi ma famba ku fanele ku hlawuriwa munhu i ta va karhi a swi tiva ku leri vandla ri nga tikomba ri tirha ku antswa hambi ku ri na valava va nga ka tlhelweni leri ra ku ra ku kaneta va kaneta swi ku yini swi va swi karhi swi vuyerisa maAfrika-Dzonga ke un'wana a kha a vutisa ku loko xiyimo xi te tani tiko hinkwaro ri hlengeletani a Union Buildings lava va nga ri ku kona va ri yini mi ta tsundzuka ku na van'wani va nga teka xiboho xa ku no tshunela la kusuhi va nge tshuneli hi ku swilo leswi nge le ku endlekeni la a swi vuli nchumu ka vona kambe i ku va va ri na ku langutela ka njhani ka vumundzuku bya njhani bya tiko ra hina loko va fike ka xiyimo xa muxaka wolowo i swin'wana swa leswi swi nga swivutiso ka siku ra namuntlha mina ku va president na swi navela ne kambe loko ku ri na nkarhi lowu ni nga swi naveli ku va president hi sweswi ngopfungopfu loko hi kha hi languta tanihi president va ta va ri na vandla leri ri nga ri ku na matimba ngopfu ku ya hi ku fana na malembe ya makumenharhu lawa ya nga hundza leswi vulaka ku loko va teka loyi va siya loyi loyi i ya hundzuka xiphemu lexi a lava vo kaneta endzeni ka vandla hi ku hi nge swi tsutsumi tanihi sweswi nga kombisa ku un'wana na un'wana va langutele swa n'wanchumu na yena kwalaya hi ku na loko va kha va tivisiwa va kha va ku he holobye wa yini yini ku na van'wana va baku minkulungwana swinene hambi i ku ba minkulungwana swinene hi ku tsaka ku i ta tirhela vaaki hambi ku ku ba minkulungwana swinene ku hayi se hi vuyeriwile hi pfukile kambe hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM muyingiseri wa tiko xitleli ka hi teri hi ku tisela nongonoko wo hlawuleka enhlekani lowu hi ka hi langute ka matshamele ya swilo loko ku kha ku kunguhatiwa na ku lulamiseriwa ku vekiwa ximfumo khale ku vekiwa ximfumo president wa vunkombo ka xidemokirasi ya Afrika-Dzonga ni vone khale ka president Thabo Mbeki va koho laya van'wani va lava va nga ta vona ku ku vekiwa ka president a ni tivi A ni se vona khale ka President Jacob Zuma. A ni se va vona na mina. Swi nga va swi vula ku hi mhaka ku i xirho xa MK P a va ha ngheneleli ka ku i khale ka president, hi ku a ni hleketa ku khale ka va president kumbexani va nga va koho ku va koho ka ntirho Ku va wa va muxaka. Karhi va seketela. A ni tivi ku tipolotiki ta koho ku loko swi ta ka timhaka ngopfu teto ku nga va ku ri yini, mara hi ku languta vandla ra MK na laha ri yimaka kona na ku languta laha hi nga sungula kona loko hi karhi hi vulavula hi mfumo lowu, administration leyiwa ya vunkombo, kusukela kwale va ku loko hi nge se ya khoto swi ri a ku na nchumu lexi nga ndleka ku ya hi vandla ra MK. Ku va va nga ri kona swi nga va swi karhi swi vutisa swi tisa swivutiso swa ku i timhaka ta ku se i murhangeri wa vandla kumbe i timhaka ta ku a va seketeli leswi ndliwaka hi ku langutana ku i khale ka president. Swi tele leswi munhu a nga ti vutisaka tanihi muaki wa Afrika-Dzonga na ku va a lava ku swi tiva, na leswi na ka minongonoko ya hina hi kota ku va hi kuma n'wangulo kusuka eka mavandla ku fana na vandla ra MK. Tala ku vulavula na vona nkulukumba ndlela va hi hlamusela hi lomu vandla ri yimaka kona eka timhaka to fana na leti. Sweswo mingiselo Munghana Lonene FM, 19 timinete ntsena ku bele awara ya 12. I ntirho lowu nge le ku yeni mahlweni kusuka le a Union Buildings. Sweswiwani holobye lava va nge le ku heleriweni hi ntirho, holobye wa timhaka ta matiko mambe, va le ku vulavuleni. A hi tweneni ku va ri yini, holobye Naledi Pandor. Of the Republic of South Africa to administer the oath of our Ku endlekeni mingiselo wa Munghana Lonene FM. Se swi vula ku ku yini? Swi vula ku ku loko se va kha va vulavula va kutani ku ya hi nongonoko lowu mhani Naledi Pandor hi ya kwihi la? Swi vula ku se hi le kusuhi swinene na ku va se hi ya khupukela le ku nga ta va ku ri na Chief Justice, Va va ta karhi va kota ku tirha vulavula, ntirho wa vona. Va kota ku vulavula va tisa n'wangulo wa vona hi ndlela yaleyo. Swi tikomba se hi kha hi ya le ku nga na president. A hi tweneni mpfumawulo wu ri yini. We stand. Ni vona Chief Justice Mahlorinkulu Raymond Zondo va khome phepha laya na President Cyril Ramaphosa va yime swin'we, va tikomba va ku na leswi va va ku swi vula. A hi vutwaneni loko laha layinini hi karhi hi va twa hi. Yes, I am familiar with the prescribed oath. Do you have any objection to taking the prescribed oath? I have no objection in taking the prescribed oath. Will you consider the oath binding on your conscience once taken? Yes, I consider the oath binding on my conscience once taken. Yes. Please then, Mr. President, read the oath aloud, and when you come to the end of the oath, raise your right hand and say, So help me God. In the presence of everyone assembled here, and in full realization of the high calling I assume as President of the Republic of South Africa, I, Matamela Cyril Ramaphosa, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, observe, uphold, and maintain the Constitution and all other law of the Republic. And I solemnly and sincerely promise that I will always promote all that will advance the Republic and oppose all that may harm it. Protect and promote the rights of all South Africans, discharge my duties with all my strength and talents to the best of my knowledge and ability, and true to the dictates of my conscience. do justice to all, and devote myself to the well-being of the Republic and all its people. So help me God. I minkulungwana leyi tiyisisaka leswaku eh, president wa tiko ra Afrika-Dzonga se va hlambanyiwa ximfumo Matamela Cyril Ramaphosa. A na ha la ku ta swi twa munhu a ku i Cyril Matamela Ramaphosa, swi kona swi sweswo va swi vule hi voxe hi va twile sweswi ku ngo lo wii ve le ku eh, ko va ku xihlambanyo lexi xi hetelela xi tirha yini ku ya mahlweni? Xi nga va xi karhi xi tirha hi ku xi na nkoka hi ku swin'wana swa leswi ni nga swi twa loko va karhi va swi vula va khumbe timhaka ta ku va va ta yimelela timfanelo ta ma ta maAfrika-Dzonga. I xihlambanyo lexi nga na nkoka lexi kombaka lomu va yimaka kona loko va karhi va fanele ku va va tirhela Afrika-Dzonga. Ku siku rin'wana loko ku va na swin'wana vanhu va fika va ku kambe mi hi tshembisini mi te nge hi siku leriya. Swi na nkoka swinene na ku va vanhu va swi tiva ku siku rin'wana loko va ku na ku byarhisa vutihlamuleri va hi karhi hi tlhelela ka siku ro fana na reri. Ntiyiso muyingiseri hi sweswo se swi vekiwe ximfumo loyi a nga khoma tintambu halaya ni kokele nyana yi ya henhla hi twa ku va ri yini Chief Justice. The President of the Republic of South Africa. Thank you. Thank you. Hileswaku loko va ba nkulungwana wo hetelela a ku ri mhaka ya ku president va lo na ku loko va tlhelela le xitulwini va fika va ku ndlo ka mhani president ku va va hunge kahle swinene muyingiseri loko languta ku lava va nga hi rhangela va le ka rirhandzu se loko va ri ka rirhandzu swi vula ku na hina va ta hi rhangela hi rirhandzu kumbe a swi vula ku na mina wena laha hi ku loko president va ku ndzowa laya na mina hi fanele swi nga vuli swona. Hi sweswo mixero Munghana Lonene FM hi sweswi nga le ku endlekeni langutela ku twa mbulavulo wa vo president va ta vulavula kambirhi hi swona musine. Va ta va karhi va xiphemu lexi nga ta landzela hi lexiya xa ku va se va karhi va se va ri president wa Afrika-Dzonga. Hi nge swi teki ku ri hambi ku ri rhengu ra vumbirhi kambe to i new president kwala ka ka president wuntshwa kwala ka mfumo lowu hi nga ka wona. Se hi ta twa leswi va nga ta va hi tshembisa swona na leswi va nga ta hi byerisa swona, leswi va nga ta va hi tirherisa xiswona tanihi maAfrika-Dzonga ku langutiwa eka eka mfumo lowu wa ku hambana wa wo ka nga se tshama ku va kwala Afrika-Dzonga ku ri swilo swi ya fambisisa ku yini na ku loko ma ku ya hi xitatimende xa vandla ra ANC ni vona va ku va ta kota ku tivisa na cabinet. A ni tivi ku ta ku ri leswi swi nga ta swi karhi swi humelela eka siku ra namuntlha laha hi nga ta vona kusukela kwale ka xandla xa president ku ku ta va ku ri mani swi ta ka hi tindzawulo letiya ku ku ta va ku karhi ku nghena mani. Ene malembe i swilo leswi a swi nga vutisiwi khale malembe ya 30 hinkwawo a hi swi twa ku xandla xa president i mani handle ka loko se va ku hlongola ekwendeni kambe loko wa ha ya a hi va hi kha hi swi tiva ku loko sweswiwani ku ze ku hlawuriwa ku kutani xandla xa president i tatana Paul Mashatile kambe ke ku tiva mani kumbexani swi nga va sweswi ku nga na mfumo wa nhlengelo se ku nga na va tatana Themba Godi mo kuma se ku ri wun'wani xandla xa president kambe hi leswi swi nge le ku endlekeni a Union Building sweswiwani sweswiwani kha ni vula tinyiko ku hi langutele ku kumbexani va nga vulavula kambirhi hi ku a ni ngo va ta sungula va vulavula ro va nga se vulavula na vanhu lava va nga tala le byasini. Va sungula va vulavula laha ka varhumiwa lava nga laya ivi kusuka kona va ya va ya vulavula na lava nga le byasini. Hi leyi a ni nge hi ku a ni ta tsakela ku ya kona loko a ni ri a City of Tshwane hi ndlela yaleyo muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela a kha ha swi vona swifaniso swa ku ndhawu hi ku hambanahambana ka swo laha a Union Building hi vukorhokeri byi tisiwa ka n'wina hi va nhlangano wa haxo wa Afrika-Dzonga vengeteri va yise tikhamera ta ku tlula kwalomuya ka 25 so swi vona ku loko ku ri na tikhamera ta 25 ku hala i nga ya ku ya tumbela leswo swi tana na xitsanana mi ku na ha huma ni ta yelani A i to kuma ku ri na khamera, kambe a hi ringetini hi twa. Sweswiwani hi nge le ku vulavuleni hi leswiya swa swihahampfhuka. A hi tweneni. Mpfumawulo ku nga ku yini kwalano? Demokirasi, 30 wa malembe yo kondletela vun'we eka rixaka rerhu. Yes, we celebrate 30 years of unbroken spirits, 30 years of bravery and hope, 30 years of resilience in the face of adversity, 30 years of forging forward, 30 years of embracing the light while dancing in the shadows of the past, 30 years of wounded scars, but healing from social divisions and economic injustice, 30 years of collaborations, 30 years of partnerships and growth, 30 years of great excellence. Namuntlha hi hlanganile eka yindlukulu ya Afrika-Dzonga ku ta veka ximfumo murhangeri wa Afrika-Dzonga, my president, President Cyril Matamela Ramaphosa. Ndzi ri halala eka wena nhenha ya tinhenha, ku vangama ka wena ka hlamarisa, u vangama ku kota xirimela, u vangama bya miseve ya dyambu, vangama u vangamela Afrika-Dzonga. Ndzi ri halala eka wena nhenha ya tinhenha, wena mukhomi wa nanga mubi wa xinari, dlozi ra madzolonga ri pfuluka, wena murhangeri wa vurhena ni ntiyiso, makomba ndlela leyinene, ma susa ndlala, wa ndzaka vusiku ni nhlekani, ndzi ri ndlandlamuka hilaha ku nga heriki, kula u ringana na ndlopfu. Halala president, halala! Halala president, halala! Gondzo leri u ri fambeke a ri vanga ro olova, u lalukile mahlaluko, u lwile ni swihehli ni swikokovi, kambe u yima u ku dzi, u ku dziri bya bya ntshava ya mayima yoxe ma rhwala golidi yi dzenengela, u lota mabanga ya miehleketo ya karhi ya bya tlhela wa fezi. Hi rhangele wena president, voningela tiko ra wena, u hi nyika ntshembo eka vantshwa. Loko a ri mina ntombi ya Mutsonga n'waxambula makutwa madyapfula ri la tsundzuka n'wana hi ku heta, ndzi ku tlhavela ntsolo ehansi, ndzi ba mandla ndzi vuyelela, ndzi ku ndza ku losa. Halala president, halala! Teka Afrika-Dzonga u yi veka emanembenembeni. Afrika-Dzonga, South Africa, South Africa, Afrika Borwa, Afrika Tshipembe, iNingizimu Afrika, the birthplace of human cultures, cultures of bana ba mmalo wa sebilo, cultures of humble people, Vatsonga tso, mo tshaba ku tlongolosa van'wana vanhu, cultures of resilient warriors, abantu basezulwini, amabutho kaZulu, cultures of strong people, Vavenda ve, Vavenda va bika na ive, ibila vibva Vavenda va sale. Oh, cultures of bana ba nthari ethu. Hamilosa president, hi rhangeleni, Xikwembu xi mi endla hi tintswalo. Halala Cyril Ramaphosa, halala! Kula president, kula! Ndlandlamuka president, ndlandlamuka! Ntombi ya Mutsonga leyi hi tinyungubyisaka ha yona, i na vuxaka bya kahle na president. Loko va sungula ku va president ro sungula sungula, hi ya nga va ka State of the Nation address ya vona, hi ya nga a nga va a nga va pfulela ntirho hi ndlela leyi. Se na namuntlha, hayi, ni pfulela xidloko. Swi sasekile na hina tanihi rixaka hi karhi hi vona vuyimeri hi ndlela lebyi, hi vona munhu a karhi a vulavula swilo leswi nga na mongo na ku va swi tsakisa na ku va swi hlohlotela, hambi ku ri ni le ka vantshwa. Loko ku ri na vanhu lava langutelaka eka ntirho wo fana na wa yena lowu a wu endlaka, swi va swi sasekile swinene na ku va va twa va nyikiwa matimba ya ku swa koteka ku va munhu a suka a mugangeni wo karhi a tikuma a ri mahlweni ka president hi ndlela liya. Swa koteka, norho lowu munhu a nga ha wu fikelela, ku swi kahle ngopfu, swi saseke ngopfu. I ntiyiso, ku nga va ku ri tin'wani ta tindlela leti ti hi ringetaka ku hi kombisa tanihi rixaka ku loko ho yima hi ti endlela hi swilo hi hexe, hi hambana na swilo leswi swi hi kavanyetaka, hi va na xivono, hi hetelela hi fika laha hi nga kona. A ku khensisa ntombi ya Mutsonga, N'waxivambu, a khensa swinene ku va i ri koho la u hi yimerile, naswona u hi yimela hi ndlela ya ku tinyungubyisa. Sweswi va ri hi endla yini? Hi pfuleleni mpfumawulo kwalano hi twa ku va ri hi endla yini, hi ngo suka hi yima. 27 timinetse kongoma eka awara liya ya 1, hi ta va hi karhi hi tshame swin'we ku fikela ka awara liya ya alright. Se swa twala ku ku ndleka yini na swi balesa swilo leswi twalaka, a hi yingisela. Hi sweswo, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, a khensa swinene ku va wa ha hi lombe ndleve hi ndlela yeleyo. Ni president hi lavaya va suka va yima va kongoma le ku ya endla mbulavulo wo sungula sungula loko se va ri president wa tiko ra Afrika-Dzonga. A hi yingiseleni. Thank you. Let us be seated, please. Program directors, Your Majesties, our kings and queens, Your Excellencies, heads of state and government, former President Thabo Mbeki and Mrs. Mbeki, former President Kgalema Motlanthe and Mrs. Motlanthe, former Deputy President David Mabuza, former Deputy President Baleka Mbete, former President Phumzile Mlambo Ngcuka, all former heads of state and government assembled here, distinguished representatives of representative countries and all international organizations, the Speaker and Deputy Speaker of the National Assembly, the Chairperson and Deputy Chairperson of the National Council of Provinces, the Chief Justice of the Republic of South Africa and members of the judiciary, premiers, MECs and mayors, members of parliament, leaders of political parties, religious and traditional leaders, ambassadors and high commissioners, veterans of our struggle, distinguished guests, members of the military command, General Rudzani Maphwanya, General Fannie Masemola, the Commissioner of Police, fellow South Africans. Today we gather under the vast, high-felled, slightly hot sky at the seat of our government, the Union Buildings, to witness before all South Africans, accompanied by our honored guests, heads of state and government from various parts of our continent and from far afield in a number of, from a number of countries, to observe a fundamental right of our democracy. In our brilliant diversity as South Africans, we gather to affirm our solemn conviction that this country belongs to all who live in it, as articulated in the Freedom Charter almost 70 years ago. We gather here as the people born of the same soil across our 9 provinces that make up our unitary South Africa, determined that by our deeds we shall heal the divisions of our past and overcome the ongoing inequalities and hardships of the present. We declare to all to know that neither discord nor dissent shall cause us to cast aside that which calls us to build a united, free, just, equal and prosperous nation. On this day, we assert by solemn oath the will of the people of this country. We affirm our unwavering fidelity to the Constitution of the Republic of South Africa, which is based on the enduring vision that sets out the values inscribed in the Freedom Charter. As the leadership of this diverse nation, we have a sacred duty to unite the people of South Africa. We affirm that history has placed on our shoulders the responsibility to transform our country into a non-racial and non-sexist and prosperous society. We affirm our determination to build a more equal and caring society. Yes, we do affirm our resolute quest to build a growing and inclusive economy that creates jobs, offers opportunities and livelihoods to all our people. We rededicate ourselves to the task of democratic renewal and social and economic transformation so that no one feels and is left behind. And so, as we enter another era in the life of our nation, the resilience of our democracy has once more been tested, and the people have spoken loudly that they choose peace and democracy over conflict, violence, undemocratic and unconstitutional methods. In their multitudes, in their voices that are many and diverse, the people of South Africa have voted and have made known their wishes, their concerns and their aspirations. We accept and respect the results of the elections, and once again we say, yes, the people of South Africa have spoken, and we accept. Their will shall be done without any doubt or any question. The voters of South Africa did not give any single political party the full mandate to govern our country alone. They have directed us to work together to address their plight and realize their aspirations. They have expressed their appreciation of the progress in many areas of their lives over the past 30 years of democracy. They have also been unequivocal in expressing their disappointment and disapproval of our performance in some of the areas in which we have failed them. They want a transformed, growing and inclusive economy that creates jobs for millions of job seekers and offer business opportunities to entrepreneurs in our nation, women, men, young and old. The people have been clear about what they want. They want a South Africa in which all may find shelter in our democratic constitution and may find protection in our courts. They have described a country in which all may rise above the circumstances of their birth, nurtured by loving families, aided by a caring state, and empowered by initiative, will, and hard work. Through their votes, they have made clear that they want the basic necessities of a life that is comfortable, happy, healthy, and secure. Through their votes, they asserted that they want enough food to eat, water that is clean, affordable electricity that is available at all times. They want decent homes that keep out the wind, the rain, and the cold. They want well-maintained roads and street lights that work. The people of South Africa have asked no more than to be properly cared for when they are sick. They want the young people of our country to be taught well, for the elderly to be cared for, and for those without work to work. The people of South Africa have spoken about the land they want to farm, about the businesses they want to run, about the things and products they want to make, about the skills they want to learn. They have spoken of their desire to be safe in their homes, on the streets, in their cities, in their villages, and on their farms. The people have demanded an end to the theft of public funds and the capture of the state. Above all, the people of South Africa have stressed that they are impatient with political bickering and the endless blame game amongst politicians and political parties. They want us to put their needs and aspirations first, and they want us to work together for the sake of our country. Today, I stand before you as your humble servant to say that we have heard you. As the President of the Republic of South Africa, I will work with everyone to reach out and work with every political party and sector that is willing to contribute to finding solutions to the challenges our country faces as we transition to a new decade of freedom. 30 years have passed since we turned our back on racial tyranny and embraced an open and democratic society. We've made great strides in building a new society that is founded on strong democratic institutions and universal freedoms. We have built a transformed public service, an independent judiciary, a competitive electoral system, a sophisticated economy, a vibrant and free media, and a robust civil society. And yet, despite this progress, our society remains deeply unequal and highly polarized. There are toxic cleavages of an incipient social fragmentation that can only turn into instability. The lines drawn by our history and our past, between black and white, between men and women, between suburbs and townships, between urban and rural, between the wealthy and the poor, remain still deeply etched in our landscape. In places, these lines may have faded, but they have not disappeared. We are citizens of one country, and yet we occupy different worlds, separated by high walls and great distances. We are divided between those who have jobs and those who do not work, between those who have the means to build and enjoy a comfortable life and those who do not. And so today, my fellow South Africans, is no ordinary day. It is a moment of fundamental consequence in the life of our nation. It is a moment when we must choose to either move forward together or risk losing all we have built. In this moment, we must choose to move forward, to close the distances between South Africans and to build a more equal society, to translate the promise of our Constitution and the vision of the Freedom Charter into a reality for all. This moment requires extraordinary courage and leadership. It requires a common mission to safeguard national unity, peace, stability, inclusive economic growth, non-racialism, and non-sexism. Through the ballots that they have cast, the people of South Africa have made plain their expectation that the leaders of our country should work together. They have directed their representatives to put aside animosity and dissent, to abandon narrow interests, and to pursue together only that which benefits the nation. As leaders, as political parties, we are called upon to work in partnership towards a growing economy, better jobs, safer communities, and a government that works for all the people of South Africa. From across the political spectrum, parties have answered this call, understanding that no party can govern alone and make laws alone. These parties have agreed to work in partnership to employ their talents for the good of the country and the progress of the people of South Africa. Together, they have resolved to establish a government of national unity to pursue a common program of fundamental and lasting change. The formation of a government of national unity is a moment of profound significance. It is the beginning of a new era. As the leaders of this country came together in a government of national unity 30 years ago to forge a common future and build a united nation, the parties in the government of national unity of today have agreed to work together to address the most pressing challenges before our nation. The parties have adopted a statement of intent in which they have committed to pursue rapid, inclusive, and sustainable economic growth, to create more of a just society by tackling poverty, to safeguard the rights of workers, to stabilize government and build state capacity. The parties have made a commitment to invest in South Africa's people through quality education and healthcare, to address crime and corruption together, to strengthen social cohesion and build a united nation together, and to pursue a foreign policy based on human rights, solidarity and peace. As Africans, we must each do what we can to achieve this mission. Wherever we are, whether we are in business, in labor, in civil society, this moment calls on all of us to work together and join hands. We will seek, as we move forward, to consolidate this working together through convening a dialogue, a national dialogue which should bring all South Africans through their various formations together, so that we can chart a way forward to forge a social compact to realize the aspirations of our national development plan. As individuals, as families, as communities, and in our many formations, let us draw on our every strength to turn our dream for a better South Africa into reality. Even as we are united in our diversity, we are a people of deep and abiding faith. We pray for our nation, as our religious leaders just did, for our spirits to be lifted, for our fortunes to be restored. We owe this noble mission our courage. We must be brave and we must be bold. This is a new tide that heralds progress, transformation, and deep fundamental change. We look to this rising tide with optimism and hope. We must reject every attempt to divide or destruct us, to sow doubt and cynicism, or to turn us against one another. Those who seek to stand in our way, those who seek to inflame tensions in our country, will not succeed, because South Africans are resolute. Those who seek to undermine our institutions will fail, because democracy lives in the hearts of all our people and shall never be dislodged. Nothing will distract us from serving the people and advancing their interests. Now is the time to move forward. Together, we will and we can do more and better as South Africans. Now is the time to assemble all our capabilities and to direct all our energies to answer the call of the people of South Africa. We dare not linger. We dare not rest until we have created jobs for those who need them, until there is enough food on every table, until every person in every town, city, village, or farm receives the basic services they need for a decent life. We dare not rest until the women of South Africa are free from the social and cultural and economic constraints that hold back their progress. We cannot rest until the young people of our country get jobs and can see progress in their own lives. We cannot rest until criminals are off our streets and the drugs are out of our communities. Until men no longer perpetrate violence against women and children. Until those who steal from the people are held accountable. We dare not rest while our communities are ravaged by flood, fire and drought. Together, we will confront the threat of a rapidly warming planet. We will accept our responsibility to respond to climate change in a manner that is ambitious, just, and inclusive. We do this for the sake of this generation and those that will follow. We will build a government that is capable and honest. Together we will work to promote multilateralism for a fairer and more just and more equal, compassionate world, founded on solidarity and universal human rights. We will join hands with our brothers and sisters across our beloved region here in SADC, our beloved continent of Africa, to find peace, to achieve stability, to advance development through the African Continental Free Trade Area, through the construction of roads, rail lines, factories and power stations. Africa will embark on a new age of production and commerce. Today, I make a solemn commitment to be a president for all South Africans, not of some South Africans. To defend our constitution and to protect our democracy. To work with all those who share the dream of a better life for all. To care for the poor, the vulnerable, and to support all those who are in need. And to make our country stronger, more resilient, more equal, and more united. This is the dream that the poet Sandile Dikeni describes in his work called Love Poem for My Country. My country is for health and wealth, he says. See the blue of the sky, and beneath the jewels of fish, deep under the bowels of soil. Hear the golden voice of a miner's praise for my country. My country is for unity. Feel the millions. See their passion. Their hands are joined together, and there is hope in their eyes. On this day, our hands are joined together. We are united as South Africans. We are full of hope. Let us carry this hope to permeate throughout our nation so that everyone can join hands to build the South Africa of our dreams. God bless South Africa and protect its people. Nkosi sikelela iAfrika, Morena boloka setjhaba sa heso. God seën South Africa. Mudzimu fhaṱutshedza Afrika Tshipembe. Hosi katekisa Afrika. Chief Justice, I thank you. Ya n'we i nongonoko tiko a xi etleli nongonoko wa ku hlawuleka swinene wa ku va President Cyril Ramaphosa va tiyisisiwa tanihi President wa Afrika-Dzonga. A va karhi va vulavula, va karhi va ku ri mbulavulo wa ku amukela ku hlambanyiwa ka vona tanihi President wa Afrika-Dzonga, laha va nga khumba timhaka ta ku hambanahambana swinene leti ti nga kombisa ku tinyiketela ka vona ku va va ta va tirha va tirhela Afrika-Dzonga na leswi va nga swi khumba loko swi ta eka mfumo lowu wa mavandla yo tala ku Government of National Unity. Le ku sunguleni le va tlhelele ndzhaku ku languta eka ku Namuntlha a ku vi siku leri ku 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 holaku swilondzo swa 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 nkarhi lowu nga hundza leswi katsaka timhaka leta ta nkarhi luwa wa mfumo wa xihlawuhlawu. Va kombisa hi laha Afrika-Dzonga ri fanele ku va ri va swin'we ku va ku akiwa ku yiwa emahlweni. A ku vi siku ra xitsundzuxo laha maAfrika-Dzonga va nga ta ku hi tirhe swin'we hi yisa emahlweni hi lwisana na mintlhontlho hi ku hambanahambana leyi maAfrika-Dzonga va nga langutana na yona. Va kombisile Presidente va tiyisisa leswaku timhaka ta mpfumaleko wa ndlingwano exikarhi ka vaaki swilo leswi va swi lavaka ku swi vona swi karhi swi hela, timhaka ta xihlawuhlawu ku ya hi hi nghohe, timhaka ta xihlawuhlawu hi ku va ku munhu i wa rimbewu rihi, hi leswi va lavaka ku swi vona onge swi nga hela eAfrika-Dzonga. Va kombisa timhaka ta ku Afrika-Dzonga ri fanele ku va tiko leri kotaka ku ri ri endlaka ku va na mintirho. Vantshwa va fanele ku va va kumeka va karhi va tirha. Ikhonomi ya Afrika-Dzonga yi fanele ku va yi karhi yi tirha. Ku fanele ku va na ku katsakanya ka swilo hi ku hambanahambana leswi khumbaka maAfrika-Dzonga. Va khumbe timhaka ta gezi ku ri mfumo lowu wa Government of National Unity a wu herisi, a wu vona leswaku vaaki va phakeriwa na timhaka ta gezi, mati na vukorhokeri lebyinene loko swi ta ka timhaka ta rihanyo. I ntiyiso eh, lexi ni tsakisaka loko ni kha ni yingisela mbulavulo wa president ni ni ya twa ku ni vona ku eh, eh, dyondzo ya wena yi aname ngopfu i munhu loyi a kota ku tirhisa marito eh leswaku ya ya endla leswi vengeri ya ya vulavurisana eh ku fana na leswi vaphati va endlisaka xiswona eh loko va sungula va twile va vulavula hi timhaka ta laha hi nga hlangana koho maxelo ya koho va hi nyika xifaniso va ku ku nga va xikombiso xa kahle xa ku tanihi tiko loko se hi ya mahlweni hi ta fambisa ku yini swo tala u swi hlamuserile tinyiko kambe yin'wana mhaka leyi um sesilili loko va nga si hlaya mahungu laha hi nga ta yi languta i mhaka leyi ya um leyi va nga yi kombisa ya ku loko ku ri na lava va nga tiyimisela ku va nga ringeta ku kavanyeta ku vona ku um tiko ra hina ri ya emahlweni a va nga swi koti hi ku maAfrika-Dzonga va swi tiva timhaka ta xidemokirasi maAfrika-Dzonga va hlawule xidemokirasi na ku rhula maAfrika-Dzonga ma ma tiyimisele ku vona tiko leri ri ya emahlweni swi nga leswi tanihi va mfumo wa nhlengelo a va nga wisi va nga se vona vantshwa va tirha a va nga wisi va nga se vona va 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 vavanuna va tshika rigombo a va nga wisi va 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 hlamusele timhaka leti ti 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 nga mintlhontlho etikweni ra hina leti ku ya hi voho va nge ri loko a to lulamisiwa tiko leri a hi ta va rin'wana ra matiko ya kahle swinene lawa hi nga hanyaka eka wona hi tinyungubyisa ha wona. Timhaka tin'wana leti va nga ti khumbaki loko swi ta kwalaho ka ku va va ku ya amukela amukela ma ku va maAfrika-Dzonga va hi nyike ntirho tanihi mavandla hi ku hambanahambana naswona tanihi president eka xivandla xa vona va ta vona ku va tirhisana na mavandla hi ku hambanahambana leswaku ntirho lowu maAfrika-Dzonga va nge te hi lowu loko va karhi va vhota va ya va ya va ya tirha swona va lava ku vona swona swi karhi swi humelela timhaka ta ku vanhu va lava ku hanya eka ndhawu leyi nga hlayiseka leyi yo ka yi nga langutanangiki na vugevenga hi leswi va lavaka ku swi vona va lava ku phakeriwa vukorhokeri va lava ku va va karhi va hanya va swi twa ku i i tiko leri siku rin'wana ri nga va ri va na xihlawuhlawu kambe namuntlha hi ta hi hanya ehansi ka mfumo wa xidemokirasi va ri va lava ku va president wa vanhu hinkwavo Ku nga ri van'wana. ku nga ri van'wana leswi swi nga swa kahle swinene swi vona komba ku kahle ku va tiyimiserile tanihi sweswi va nga sungurisa swona loko va sungula mbulavulo wa vona va kombisa timhaka ta ku um tiko leri a hi ra vantima kumbe ra valungu i ra vanhu hinkwavo lava hanyaka ka rona loko ku ri na vanhu lava ha tiyimiselaka ku vulavula hi ku hayi vantima hala valungu hala um a hi a va ha ringanelanga kumbe a hi vona vanhu lava va va lavekaka ka ka tiko leri ra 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 Afrika-Dzonga ni vona sesilili va tshame ku lungha laya eh oh na na, na va cince na hairstyle eh sesilili khale ni nga se va vona ni vona ku vo hati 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 va yime ku lungha ku la ta hi nyika mahungu ya misava lawa hi fanele hi ya kume hi awara yan'we a hi va tshuneleleni va nyika nkarhi va hi nyika mahungu walawo hi ta vuya hi yisa mahlweni hi ku tshweta leswi swi nga le ku endlekeni kusuka le a Union Buildings hi ka hi tiseriwa swona hi tihlo ra SABC 404 hi gandlati hi ndlela yaleyo ku tisela ka Munghana Lonene FM. Sesilile, i nkarhi wa n'wina. Xiviko xexo xi gimeta mahungu ya awara ya n'we. Sweswi ni ta tlhelela ka Bootpad na Tinyiko ku yisa mahlweni nongonoko wo hlawuleka. Inkomu. Inkomu mhandlile 13 timinetse kusuka eka awara liya ya n'we i nongonoko wo hlawuleka lowu nga languta eka ku va President Cyril Ramaphosa va tiyisisiwa na ku va va hlambanyiwa tanihi president wa Afrika-Dzonga. Hi va hi karhi hi yisa mahlweni hi karhi hi languta migingiriko leyi nga kona le Union Buildings, leswi nga ku humeleleni leswi khumbaka siku leri ku nga siku ra nkoka swinene leri simekaka mfumo, rhengu ra vunkombo ra mfumo eAfrika-Dzonga, leri nga languta na timhaka ta Government of National Unity. I rhengu leri President Ramaphosa, President Matamela Cyril Ramaphosa va nga tiyisisa ku a ku nga vi na munhu a nga ta va a kha a jikajika laha handle laha a nga yangi jele ku ve i yivele vaaki mali. Se n'wamukele ku yiveni mali ya vaaki loko ku ri ku mikoho ku hele leswi va nga swi vurisa swona ve ri a va nga wisi munhu yaloye a nga se ya jele. Se twana ku hi ta ndla yini miyingiselo ma hina sweswiwani ku ri 17 timinete 14 timinete ku bila awara yan'we, ka ha ri na sweswo swa ku kombisa ku seketela president hi mavuthu ya leswa le moyeni eAfrika-Dzonga. Kambe ke hina hi ta va hi kha hi twa wehe yi nga kota ku va na nkateko wa ku nghena la moyeni eka 0860 002543, 0860 002543, u hi byela ku matitwele ya wehe hi wahi eka leswi president va nga swi vula na leswi i nga va ku i swi langutela eka mfumo lowu wa vunkombo wa xidemokirasi. U langutela yini wena leswi va nge lava va hi yivelaka timali loko ku ri ku ma va tiva a va nga jikajiki ro helela laha handle la miri yini hi swona lava va xavisaka swidzidziharisi va xavisela vana va hina na maxaka ya hina miri yini hi voho loko va vule sweswo ku ve ri a va nga koti a va nga pfumeli ku teka xiyimo xa muxaka wolowo kumbe vanhu valavo a va nga wisi va nga se vonaka va ri a khotsweni. Se i mhaka leyi hi lavaka ku languta yona tinyiko eka 0860 002 543, 0860 002 543. Hi leswi swi nge le ku humeleleni ku sukusela a Union Building. Un'wana i ri a ta tsakela ku loko ku vekiwa president la taku ku va ku ri mehe. N'wina tanihi Botpet ni va president wa tiko se mina hoyo swa tsa ni sungula ni va mukhanselara ni nga se va president. A hi twana va kombisa ku ku na muyingiseri moyeni enhlekani na kuma amukela. Nhlekani mama, minjhani? Hi pfukeni, minjhani? Okay, ni vulavula na Lati Matibyani kwala Francis Park. Inkomu. La ku angula ka the president. Mina ni vona vulavula kahle timhaka to fana na leswa ti-drugs herisiwa loko hi ri la Pitori hi twa timbilu ta hina ti vava loko hi vona vana lavatsongo va nga xikolweni va xaviseriwaka ti-drugs. So a hi swi tivi ku i mani, mara loko va kha va swi twisisa maphorisa va ta swi kuma tanihiloko president a vula. Kambe hi minkarhi yo tala va kombisa leswaku loko ku ri na swilo swo fana na sweswo karhi ku xavisiwa swidzidziharisi vaaki va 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 karhi va swi tiva ku ku endleka yini. N'wina a tlhelweni ra n'wina tanihi vaaki mi ta va mi karhi mi endla yini tanihi muaki loko ko va ku ri na swin'wana mi swi tivaka mi ya endlisa ku yini ku va mi karhi mi tirhisana na mfumo? I ku va hi ripota ka xiphorisa. Xiphorisa xona xi tirhaka hi nawu, hina hi nge teki nawu ku veka mavokweni ya hina, hi ta sala hi ri ekhombyeni. Khensi. Ena mi le kule ngopfu phela na le Union Building loko mi ri kwala Francis Banner. Se mi mo va ntirhweni swi nga ndlaku mi nga tshuneli le kumbe njhani? A no va ntirhweni. No, na se mi swi vona hala n'walungu mi languta Union Building mi ku hi hala ya. Mina hi kona masiku hinkwawo ni khandziya Afrika. Okay, ni mi twile bota va ni khensile swinene. Hi swona a kaya le ebini baba. Inkomu 0860 002 543. Ntiyiso minkarhi yin'wana loko hi nga se loko hi nga se teka xiboho xa ku kombetela van'wana hi tintiho ku tanihi sweswi president va nga swi kombisa la va ku a hi papalateni timhaka ta ku tshama eka nkarhi wa ku kombetelana tintiho hundzini na ku hlasela swiyenge swo hambanahambana swa mfumo swi hundzile. Loko nkarhi wa ku kombetela tintiho nga se kombetela maphorisa hi tintiho a hi sunguleni hi twa ku wehe u endla yini wehe, hi ku swi sungula kwala ka tlhelo ka wena wa n'wi tiva munhu a xavisaka swidzidziharisi kwala mara u lava ku vula ku phela un'wana hi loyi a hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhleka. Bot Khalanga mpfukeni. Hi pfukele minjhani papa? Hi pfukeni Khalanga. No hi voni nongonoko kumbe program wu fambini kambe ya loko va karhi va vulavula president ni va yingisele swinene laniwani ku na swo tala leswi swi ni hlamarisaka. I munhu loyi a ri exitulwini for malembe ya 5 lama nga hundza. Va vulavula hi swilo swo fana na ku herisa vugevenga, swilo leswi swi nga va tsandza ka 5 years leyi va nga va ka yona. Na tivutisa ku ri Ka 5 years leyi taku va swi kota njhani swi sweswo ku swi endla? Hina Kambe loko hi kambe languta ku tsandza tinambara, ku tsandza mi vula yini? Ku tsandza i ku va swi nga endlekangi hi ndlela leyi va swi vekaku hi yona ku swi ta endlekisa xiswona. A ni loko xilo hi xi veka etafuleni xi fane xi langutisisiwa ku ri vubihi bya swona hi byihi, byi fane byi hungutiwa. Sweswiwani vugevenga byi henhla swinene a Afrika-Dzonga, i tinhlayo ti vulaka swona. Loko hi languta unemployment rate yi henhla swinene, i tinhlayo ti vulaka swona. So munhu loyi a nga va xitulwini for 5 wa malembe sweswiwani wa ha vula the very same thing. Industrialization leyi va yi vulavulaka, a ku vangi na industrialization leyi nga va kona in terms of ku tumbuluxiwa na yini ka 5 years leyi va nga va ka yona. Sweswiwani, Ka 5 years leyi va nghenaka ka yona, n'wina a mi na ku langutela ko karhi tanihileswi na mfumo lowu simekaka ku nga mfumo lowu hambaneke na lowu president a va ri ka wona ka 5 years leyi mi kombisaka leswaku a ku na nchumu lexi nga humelela? Swi to nyanya hi mhaka ku loko i tsandzeki ku endla swilo wa ha ri na matimba hinkwawo ku ya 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 ku implementa na ku cinca milawu kumbexana na ku amenda milawu, i ya swi kota njhani loko se ku ri na vanhu van'wana lava nga ta ku kaneta? E-e, kambe a ka ha ri vanhu lava nga ta ku kaneta, i vanhu lava nga ta ku komba ku hayi lawani ku ze a swi nga handli ka malembe ya 5 a ku a wu tsandzekisa hi leswi ndlana leswi a va nga handli va ri voxe phela. Ku kaneta Khalanga a ni vuli hi ndlela ya ku va opposition, kambe ni vula hi ku a hi ngo i fane i ndla swilo leswi vona vo ka va nga yimeki na swona. A hi na vumbhoni byo tiya sweswi. A hi swi nyikeni xikombiso sweswo. A hi swi nyikeni xikombiso ku fana na loko ku va ku lava ku ndliwa yini. A hi ngo fane va ku ku tumbuluxiwa mitirho hi ndlela leyi a fane yi pfuna ngopfu vantshwa va Afrika-Dzonga. Kumbexani ku a hi nyikeni xikombiso xa malembe lama nga pimiwa sweswiwani. Va ri ku na loko i ri na malembe ya 35 ku ya henhla, kumbexani let me say 36, a wu tholiwi. A hi ntiyiso, a hi ntiyiso sweswo. No, no, a ndzi se heta xitatimende khala. A wu tholiwi eka swivandla swin'wana, hi leswi ni lavaka ku vula swona. For example, a xiphoriseni, a xiphoriseni va ku pimela up to 35 wa malembe. A hi ntiyiso sweswo? I ntiyiso. I ntiyiso. So a hi ngo DA, a hi ngo vona Ramaphosa, swilo leswi va nga tsandzeka ku swi cinca malembe lama nga hundza ya 5. Va ku sweswi wa va swi cinca, va lava ku nga ha vi na unfair discrimination yaleyo. A vuya lava ya va tirhaka na vona va ala va ku a hi swi tshikeni hi ndlela yaleyo. Hi ku i swilo leswi vaaki va rilaka hi swona sweswiwa. Hi na high employment, mara ka ha ri na discrimination when it comes to ku hayara vanhu. Kambe leyi yaleyo mi ta ku hi yona, xikombiso xexo mi nga xi nyika xa hanya, xa xiphorisa, xa vuphorisa. A ni ri rhandzi rito ra xiphorisa, kambe xa vuphorisa. Kambe kambe lomu kun'wana, lomu kun'wana va tlhe va swi tiyisisa voho president va nga se, yi nga se hela term ya voho ku timhaka letiya ta ku vanhu ka ka timhaka ta mintirho ku langutiwa ku fika ka 35 swi fanele swi herisiwa. Va swi vurile sweswo. Se swi vula ku, leswi swi vula ku, ku loko sweswiwani mi, loko mo languta, kumbexana loko mi ti nyika nkarhi mi languta lexiya xa intent ya voho leyi nga sayiniwa hi mavandla lama nghenaka ka GNU, mi ta yi vona ku yi vula yini. Yi khutaza mavandla ku ma famba hi ndlela yin'we. Hambileswi van'wani va nge a swi olovi hi ku a ni kanakeni un'wana na un'wana i yimela vanhu vo karhi, kambe va khutaziwa ku va famba hi ndlela yin'we. Lexi nga sala sweswi i ku lava ku vona ku ndlela yin'we leyi va khutaziwaka ku famba hi yona va ta famba ke. Na mi twa kwalaho. Kambe mi nga si famba, n'wina a mi ta tsakela loko a ku fane ku ndleke yini ke namuntlha leswi a swi ta va swi kha swi mi nyika ntshembo ku tlula leswi namuntlha mi nga ha ntshembo? A ku ta va ku loko a ku ndleke yini? Ingo swi nga endlekangi namuntlha, ingo swi endleke malembe ya 5 lama nga hundza. Leswi a swi ta nyika ntshembo loko namuntlha president va vulavula va ya yisa emahlweni. Khalanga. Ma swi vona ku loko, xo hetelela Khalanga, va ta ti rhandzela hi tikhalanga, ni mi rhandzela ku ma correcta ende ma dyondzisa mani. So a hi, a, a hi nyikeli van'wana nkarhi, khensile vutomi. Eka vutomi ra khensa swinene. Zero eight six zero double zero two five four three. I makume mbirhi nharhu timinete ntsena yi bele awara ya khume nharhu. Ve ri ku na un'wana ba ncindani? A hi twanene. I nhlekani na kuma mikela. Ahee. Minjhani? Hi pfukile hi ngo n'wini. Hi pfukile. Mi va twini president va karhi va vulavula, n'wina mi twe yini, mi ri yini hi migingiriko leyi mi yi vonaka ya siku ra namuntlha? Okay, inkomu na Botpet kwalano. Mina ni va twini xem. Lexi xi ni tsakisaka president i ku Va va ni endla ku na va na ku tshembanyana because leswi va nga swi vulavula swona a va yi ku tirheni va ri voxe ma swi vona. Mavandla ma ta va ma hlanganile ku tirhiwa. Xikulukumba lexi va lavaka va va fanele va endlela xona president i ku endla mintirho mani na na ku hunguta vutsotsi la South Africa na ku hunguta nyana nhlayonyana ya va ya vanhu lava taku la South Africa va ri hava maphepha. Yi yo costa ngopfu South Africa xem. Mi ri yini hikuva va muyingiseri lava va ha ku humaka va kombisa timhaka ta ku ntlhanu wa malembe lawa ya nga hundza a va vonangi swi swo swo khomeka n'wina mi swi vonisa ku yini sweswo? Ya na na mina ku vulavula ntiyiso a ni swi vonangi 5 years leswi nga swo khomeka impela. Kambe mi na ntshembo wa ku ku ta va na ku hambana. This time ni khensa ni ya ni ni nga tsaka ngopfu loko va ri ku na hambana because va va tirhisana va hlayini nyana a ku ya va nga swi nga endla ku leswiya swin'wanyana a va ya va swi vona swi nga tirhiwi swi nga va nga endla ku swi tirhiwa. Mara loko mi ku a mi vona nchumu xo khomeka mi vula ku yini? Mi vula ku a va nga ni nchumu ntlhanu wa malembe lama nga hundza kumbe mi vula ku leswi a swi endliwa a wu swi khomi? Xikhulu xa mina mo ni mi byela ntiyiso. Botbet ne? Vutsotsi byi yo ya ehenhla loko mo languta tinhlayo to pfumela ka mintirho ti yo ya ehenhla ti yo ya tlha ri nyanya botbet. Ku hava ku timhaka ta ku ti hansi ti yo gonya so a ni voni ku ku ndliwe nchumu hi nge vuli ku ndliwe nchumu a ni van'wani ve ri ntlhanu wa malembe lama a ya tika hi mhaka ya ku ma tsundzuka ku ku fike ku va na 2020 ivi hi pfaleriwa ku ku hwi ku nga ha yiwi helo se se mbangu lowu President Cyril Ramaphosa va tirhaka woho a wu nga tirheki na wo hi woxe. E wona a wu nga vangi kahle mara a swi nga vuli ku vutsotsi kumbexani ku pfumala ka mintirho swi ya ehenhla. A swi nga vuli tano. A ni ngo a ni ngo a hi languteni leya vutsotsi leyi ni tsakisa hi ku tinyiko yi vutisile ka un'wana muyingiseri. Ya. Ma loko mo ho pfulela tinqingho laha un'wana na un'wana ta ku vugevenga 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 kasi swigevenga leswi va ma vugevenga hi ku hinkwerhu hi ri laha hi byo vugevenga swi vula ku hinkwerhu swigevenga ka i va ma swigevenga e botbet swigevenga leswi hi tshama na swona ne a a a swi vona yes loko i swi reporta ne a ni nge blame maphorisa maphorisa va fika va kumbexani va n'wi khoma munhu wa khoma mundzuku a jika vuya so swi swi nge pfuki because mundzuku swa endleka ku tlhela ku ya dlayiwa wena hi swona u ta swi twa ku va ri mani mani wa hi report mani mani wa endlisa ku yini se problem yaleyo i ku na hina van'wani vaaki hi gina hi nga ha vi ka ka xiyimo xa kahle mhaka ku loko i ya report munhu ku na munhu wa swi endlaka sweswo mundzuku va gina va ku swi twa ku mani mani i ri Khensi khensa mina ne inkomu khensa swinene a hi yiseni emahlweni hi twa loko ku ri ku ku ri na van'wana i nhlikani ku mamukela nhlikani alright 26 tsevu timinetse kusuka eka awuri leya ya n'we hi karhi ku twa kusuka eka vayingiseri leswi vona va nga swi twisisaka xiswona swilo leswi I ntiyiso loko loko hi ka hi swi languta loko ku ka ku vulavuriwa hi vulavula minkarhi yin'wana na tatana Risenga Maluleke ku nga statistician general loko va nyika tinhlayanhlaya va kombisa ku ku na swilo swo tala leswi swi nga chika hi nkarhi wa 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 ku tumbuluka ka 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 COVID-19 ivi loko ku langutiwa ku famba ka nkarhi sweswiwani swilo swoleswo ku fana na ku kula ka ikhonomi na va ku ikhonomi sweswi yi vuye ka xiyimo lexiya a xi va xi xi langutiwe hi nga si fika ka COVID-19 se i swin'wana swa leswi kumbexana na vayingiseri loko mi ka mi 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 ku leswi a swi nga fambi leswi a swi fambi mi fanele mi swi languta na swo swoleswo kambe a hi tweneni loyi ku ye yi tana tlhelo rihi i nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene. Ahee. Papa minjhani? Hi pfukile minjhani Butpet? Hi pfukile na tinyiko laha mi angula mi ku yini? He Butpet, me na pfumela ka leswiya president va nga swi vula. Hi ndlela leyi a hi langutiseni rintiho rin'we a ri nusi hove. ANC a yi ri yoxe. Loko yi endla swilo hi nkarhi lowuya a yi endla yi ri yoxe ku nga ri na loyi a kombaka vonelo rin'wanyana. Loko mi ri papa mi ri Butpet a kaya mi na mhani lava mi faneleke mi kota ku share swilo ku laya a hi byali nsinya laha a hi maki yini. Se sweswi tiko ri ta famba ri ya emahlweni ku a hi xivono xa munhu wun'we i xivono xa vanhu hinkwavo naswona ikhonomi yi ta kula a hi believeni a hi va nyikeni term ya vona president va endla vukungundzwana lebyi herelaka hi byona va ta byi solver va ta swi kota hi ku sweswi a va endli swa vona va ri voxe va endla swa vanhu hinkwavo loko swi vula ku loko ku ri na leaking kun'wanyana un'wana i ta tsundzuxa ku e-e a hi le ku endleni ka swona a hi endleni leswi hi swona swi nga ta endla swa ti-drugs na leswin'wanyana sweswi ko va n'wana i le ku kaseni a hi n'wi tshikeni i ta yima i ta tsutsuma swi nge heli namuntlha mara a hi va nyikeni 5 years is too much yi tele ngopfu va ta va va swi hungutile. Ni mi ni mi twile boti ni khensile swinene. Ku khensa mina buti. Inkomu boti wa mina. Loko va kha va yima se va xewetana hi khonse ni swi vona ku ho ku na vamani laya. Ni ni le ku twisiseni eh eh ku na King Mswati va va tini ni vona va ri na nghamu. Loko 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 munhu a ri na ni le ku twisiseni loko va ri tinghamu ta vona ti ti hlayinyana loko va ri na tinghamu va va langa ku namuntlha loko ni ya le Afrika-Dzonga ni famba na nghamu na nghamu leyi loko ni ya kwihi ni famba na leyi kumbe swi ko ko va na wun'we wa ximfumo ku fana na leswi a swi a swi tivisiwe Afrika-Dzonga va kombisa timhaka ta ku ku ta va na president wa ximfumo ku ta va na nghamu eh first lady eh, yo ya ximfumo loko ko tshika ku wena na Na swin'wana president ku va wa wun'we. vavasati vo tala a hi tivi mhaka yin'wana kambe va fikini ni vone eh vona ni King Mswati ni vone na president wa le Tanzania eh ni vona na lava va nga tshama va va hluphekisa ti-journalist vateki va mahungu ku hlaya vito ra vo president wa le Zimbabwe Emerson Mnangagwa eh va kola lava i president vo hambi swi yini swi ku yini swi nge ni nga va voni ako a ni ri va va ri na xilo lexiya xa xikhafu la xa le xa le Zimbabwe ya swi nge endleki swi nge endleki va voni a wu ku ni la ku i nge endleki va voni mhaka yini a ni vula swotsotselo mina ni Awa, a hi twana loko ri na van'wana ni nhlikani. Ahee, minjhani? Hi pfukini minjhani? Pfukile. Eh, ni swi twile president leswi va nga swi vulavula. Mara hi ku komisa a ni voni ku ri swi ta swi ta tirha eh loko va va tsandzeke ku ku tirha va ri voxe va ri na matimba va ri voxe se sweswi va nga hlangana na lavan'wana ni sure ku ri swi to nyanya. Kasi matimba lama ma taku na mavandla lawa yan'wana, ntirhisano lowu wu nga kona a mi wu voni? A mi voni mavandla lawa ya nga kona mo tanihi DA, Patriotic Alliance, ku na APC sweswi na IFP, a mi voni onge va ta swi kota ku va va tirha? I mavandla lawa ya nga na swivono hi ku hambana-hambana lawa va lavaka ku va va swi hlanganisa. Ni nkarhi walowo swivono leswiwani a va ta na swona ene president a va ri na matimba. Se na sweswi va ha ri na matimba ya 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 swilo leswi va swi vulavulaka. So ni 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 tshemba na vugevenga la South Africa byi tele swo fana na vugevenga byi tele mintirho ku hava. Mali hayi ku a yi kona South Africa mali yi kona yo va mavokweni ya vanhu. Yo va mavokweni ya vanhu yi tirhela voho vanhu valava yi nge le mavokweni ya vona. Kambe va swi khumbini va ku mfumo lowu wu lava ku herisa na timhaka letiya ta ku ta ta ku kokiwa ka mfumo hi nhompfu kumbe ku lawuriwa ka mfumo hi swiyenge swa le handle. A a ni voni na swona swi ta tirha n'wana mhani, a ni voni swi ta tirha sweswo. Ko va ku vulavula hi rini va kha va vulavula sweswi malembe lama malembe lama No, mi nge vuli ku hi rini va kha va vulavula. A ni langutani ku mi vulavula hi hi mbangu mimbirhi yo hambana. A ni sweswiwani leswiya a va vulavula ku ri voho vinyi va va mfumo va ri voxe lavan'wana va kaneta hinkwavo sweswiwani a hi vinyi va mfumo va ri voxe va na van'wana se loko mi kha mi kaneta kanetani a ni ali kambe kanetani mi kha mi langutana ku mimbangu yaleyo a yi fani i ntiyiso a yi fani na sweswiwani va ha president va ha ri na matimba yo hindza va lava mi nge a va yi va ya tirha na vona president xin'wana na xin'wana sweswiwani lexi va nga ta xi vulavula hi vona va nga ta teka decision yo hetelela lava van'wana va va le ndzhaku ka vona leswi vulaka xin'wana na xin'wana va ha ta xi endla ku fana na le ku sunguleni swi nga va tsandza na sweswi swa ha to va tsandza. Kambe a hi va nyikeni nkarhi. Mm-mm, handle ka ku va nyika nkarhi lexi a ni ta kombela muyingiseri a ya xi languta a yi a ya languta matimba ya ya president matimba ya, ya president ku ma tirhisa ku yini na matimba ya vaholobye ku ya tirhisa ku yini loko ho languta na sweswo swi ta hi pfuna hi ku president vo hi voxe a va yi va endla patu ka matsakala kambe president vo hi voxe va rhuma holobye va ku holobye hi loyi famba tirha la na la na la se na sweswo loko sweswiwani va ri president a hi nge xikombiso president sweswi va rhume holobye wa APC a ni ku ya endleka yini ka vanhu va lavambirhi hi ku a ka ha ri president lava nga rhuma munhu wa ANC loyi va nga ta tlhela va hlangana ka NEC Khalanga loko hi vulavula loko hi vulavula hi hi tiholobye kumbe okay timeyara or patu leri hi vulavulaka rona ku ri ya ra endliwa ri va ri ri endliwa hi vulavula hi hi vulavula hi mfumo lowu nga kona hi vulavula hi vanhu lava nga kona lava nga le ku tsandzekeni president ho ri ho rhangisa yena ku yena president a nge endli patu i ntiyiso mara patu ri endliwa hi vamani lava tirhaka swin'we mali yi huma kwihi kwaleni ka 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 president. Yi control-iwa hi hi kwale henhla ka president. Ya mi se mi se mi tlhe mi vuya kwala a a a mi kha mi ala kona na khensa swinene. A ni lava sweswo ku mi swi tiva ku president vo hi voxe i nge languti vona i tshika na tiholobye na vamani lava van'wana va nga kona. Kambe hambiswiritano ni khensile swinene buti wa mina. Hinkwavo ni khensile. Inkomu buti wa mina. 0860002543 nongonoko Afrika wa vulavula ni vona president va le ku xewetanini na na president Kgalema Motlanthe. I president lawa i khale ka president lava a va nga khomi nchumu. E-e a va nga teki swiboho swa nchumu khale ka president lava a vo a vo a vo swin'wana na swin'wana a vo swi hundzisela mahlweni va kha va ku hayi no va ta vinyi va swona va ta vinyi va swona nkama lowu ka kusuka president Thabo Mbeki se ivi va ku hayi president Gedleyihlekisa Jacob Zuma va tata se va nga se ta ku ta va ka ha ri n'we se va ku hayi na hi nga khomi nchumu hina hayi to pfa to pfa hi ndlela yaleyo se hi lava va le ku fambeni na nghamu hi lava ku ya langutela ku twa ku kusuka sweswi va ta ya va ya vulavula na na vanhu na a ni la ta ku vanhu ntsena kambe va ya vulavula na vanhu lava nga le a mabyasini la mi lava ku va kona la la wa tiva ni vo ala va ku yi nga fambi khale nga se swi hlwerile a ni lavi ku ya va le ama amabyasini le hi kota ku vona ku xiyimo xi ndlisa ku yini hi ndlela leyi va kota ku vulavula na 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 rixaka na mbulavulo walowo hi ku ya hi hi mufambisi wa hina la tsundzukani Edith Nkuna u ri u ta lava ku vayingiseri va swi twa ku va le ku va byeleni ka yini le abyasini le vanhu lava nga kona kambe leswi va ni vona ku va kha va swi endla sweswi i ku va va kha va ringeta ku xeweta na vun'wana na vuendli lebyi nga koho ka mi ta tsundzuka leyi a va kha va xewetana na varhangeri va matiko sweswiwani va vulavula na vanhu lava nga ta ti-ambassador na byin'wana vurhumiwa byi nga koho ela tikweni ni vone na president wa le Nigeria 18 wa ti wa va president kumbe varhangeri va matiko va kona ku va va ta va ta vona nkarhi lowu na ku va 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 timbhoni eka eka leswi swi humelelaka eka siku ra namuntlha swo boha hi vona vanhu hi ku hambanahambana kumbe loyi a nga tangi ku swi vula ku i endle njhani a nga rhambiwangi kumbe i pfumele mali ya transport a hi twaneni tsundzukani hi nga kuma un'wana muyingiseri kwalano ka 0860002543 ivi ni vona ritiho ra ra ncindani Eric Mabasa ri ku e i koho ivi hi n'wi amukela hi ku tani nhlekani papa pfukele hi pfukele minjhani pfukele mi vulavula na Maxindzi ka Bote Maxindzi Maxindzi hikokwalaho ka yini mi twala nga ri ma hi chuhiseta leswi mi vulavurisaka swona ya hello mi nga yi chuhiseti na vulavulani kahle mi twala a ni mi chuhiseti i ko Maxindzi ni n'wi twile president ne no tshemba ku leswi a swi vulaku swi nga va swoho reason leyi endlaku ku ni vula so i ku aka tiministara letiya a hi ti dawuda nkarhi lowa a karhi a fambisa ka ha ri ANC no tshemba ku ta va na ku cinca loko namuntlha a announce cabinet ya yena ku cinciwa mani no ta tshuka xiphorisa va ta va nga ha ri kona Bheki Cele swa ni tsakisa na hi ku manana Naledi Pandor hambi sweswi a va tirha swinene va ta va va siye department leyi yi nga kahle swinene va ta kota ku va yi yisa emahlweni mara no twa ni ri na ku va nga fika va hluleka ntsena loko vo ta va ta bayizisa hi ku hlawula cabinet because vona a ntirho wa vona wo tirha i wa ti-ministers ene na na lembe na malembe malama ANC a yi karhi yi feyila a ku nga feyili president hi feyila hi ti-ministers loko ti fanele ti ya awarda mintirho aka vanhu lava fanele va tirhela rixaka se mina a ni ta lava ku loko ku ri ku va swi kota president na vanhu lava va nga ta nghena a va languti aka tiministara ku va teka vanhu va njhani loko leswi ndlaku ku ni vula leswi ni twe swi twa swi ni sorisa ni twe luwa wa PA luwa Patriotic Alliance ne a vulavula ku yena loko o ka a nga kumi yin'we position ka tiministry wa phula out aka GNU sweswo se swi sungula ku hi chavisa hina hi ri vaakatiko van'wani va joyine GNU ku nga ri hi mhaka ku lava ku tirhela rixaka hikuva va lava ku ta duma a tiveka ku le ka ministry se Se sweswi a ni ta kombela swi nga va faki ngopfu pressure ku va tikuma va electa na vanhu lava ingaku va ha lava ku ta wisa mfumo aha va ha lava ku wisa mfumo hansi. Okay. Lexi xin'wana a ni ta lava ku va xi cinca president kumbexani a ka ku sapota mbulavulo wa vona. A va languti loko swi ta aka ti-province because more especially mhe la ni huma kona ku nga a a Masatene va Giyani. Mi salele hi makumenharhu wa tisekende. Oh, hayi mo ni namba ni yi tsema kwala hambileswi a nga ta vula leswaku ri no na le makayeni a va languti ku ku va na vanhu lava kotaka ku supervisa vanhu lava nga ta va karhi va tirhela rixaka hikuva va karhi va electa vanhu lava nga ta fambisa N_P_A yi va yi tiyile yi nga yi hi rixaka ivi va tlhela va hetisisa leswiya va nga swi vula president ku a va ha lavi ku vona munhu loyi a lumbiwaku hi vukungundwani a karhi a famba hi milenge no tshemba va ta rhanga hi vona hi ku okay na vona va ha ri ku lumbiweni. Nemetweni papa, nemetweni papa ni khensile swinene buti wa mina. Khensa mina. Inkomu. Loko Maximbi va fambisa sweswo hi ta teka un'wana muyingiseri kambe hi ta swi endla sweswo loko hi hundze hi la. Vayingiseri va xirhandzwa, lowu hi wona nkarhi wo endla vuxaka byo antswa na mali ya wena. Yingisela ntlangu wa swiphemu wa Wallet Wise eka Munghana Lonene FM, ku nga ntlangu wa swiphemu wo tlanga hi ku siyerisana lowu tisiwaka eka wena hi Standard Bank. Wu ta ku pfuna hi switsundzuxo swo hlayisa mali, ku endla vuvekisi kun'we na tindlela to papalata ku kanganyisiwa. Yingisela nongonoko wa Khoma Ndlela hi Wavumbirhi wun'wana na wun'wana. Ku amberiwa i ku tsoniwa. A hi veni Wallet Wise. Sungula laha u nga kona. Standard Bank yi titsarisele na va FSP naswona i valombisi va swa timali lava nga le nawini. Ku na milawu na swipimelo leswi vekiweke. Va Johannesburg Water va vilerisa swinene hi mpimo wa le henhla wa mati lawa tirhisaka hi vaaki, ku nga leswi vangaka ntshikelelo eka matirhelo ya vona ni ku xungeta vuswikoti bya vona ku enetisa mphakelo lowu lavekaka. Tlanga ndzima ya wena ku hlayisa mati hi swikoweto leswi landzelaka. Mangala tipompi leti nga buluka kumbe leti pfutaka. U nga tshiki pompi ya wena yi ri karhi yi thonisa mati. Nakona lunghisa lomu ku pfutaka. Hlantswa movha ya wena ebyasini leswaku mati lawa ya kota ku cheleta byasi. Hi mati lawa ya tirheke, u nga tlhela u flaxa thoyilete ya wena hi wona, ku koropa na ku cheleta swimilani. Hi ku tirhisana swin'we, hi nga hunguta ku lahleka ka mati ni ku sirhelela xitirhisiwa lexa nkoka. Hungu leri ri tisiwa eka wena hi Johannesburg Water, vaphakeri va mati lava ku khathalelaka. Meyara wa Masipala wa Makhado, Khanselara Dorcas Mboyi, va ta tivisa mpimanyeto wa nkwama wa lembe-ximali ra 2024-2025 eka ntirho lowu nga ta khomeriwa eMakhado Showground hi Ravuntlhanu leri kusuka hi awuri ya khume nimixo. Vayeni va languteriwa ku va va tshamisekile hi awuri ya nkaye nimixo. Ku kuma vuxokoxoko hi xitalo, mi nga tihlanganisa na Mister Louis Bobodi eka 015 519 3002. Makhado Municipality, ku yisa vukorhokeri eka vanhu hi wona ntwanano wa hina. U nga tipfulela 1 billion ya marhandi hi ku hlayisa hi Spar Rewards. Kuma Ignore Pocket Soup 50 gram hi mihlovo, xava tin'wana ta mune hi rewards card hi 20 rand. Spar IQF Mixed Chicken Portions 4 kg hi rewards card hi 139 rand 99. Swi kumeka eka switolo swa ka Spar na Spar Spar leyi hlawuriweke. Mpumalanga na Limpopo ku sukela hi ti 10 till 23 June 2024. Hatlisa xitoko xa ha ri kona. Titsarisele Spar Rewards ku kuma swo tala eka My Spar. 18 timinetse kongoma eka awara leya mbirhi i nongonoko lowu hlawuleka lowu lowu nga languta eka ku va president Cyril Ramaphosa va va hlambanyiwa tanihi president wa Afrika-Dzonga ehansi ka rhengu ra vunkombo ra mfumo hi ta va hi karhi hi yisa mahlweni hi karhi hi teka vayingiseri hi twa leswi va nga swi twa na leswi swi nga va khumba na leswi va swi vonisaka xiswona ku ya emahlweni i nhlikani i nhlikani Hayi minjhani? Hi pfukini minjhani? Pfukini mi vulavula na Marvin Mathevula la ka Makhuva la. Inkomu Mathevula. Eh hayi pheni leyi nga twa hi ANC va nge he pfumeli ku yi tlhe yi vuya futhi. Leyi va nga yi twa lembe leri. A va ta koka masokisi. Ene mina hlamala vanhu va ka hina va ri he he eh ku va va hlangane na valungu a swi kahle. Mara before nkarhi lowa ya beda ANC a va ku he mfumo wa valungu wu kahle. Hi lowu wu vuyile mfumo a va lavi swona. Ku ta tirhiwa lembe leri vanhu va nga heli timbilu a hi veni na support ya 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 ku nyika president phela hi president a ndlaku swilo leswi. Ku tirha loku ku ku tirha loku mi ku vulaka mi langutele ku tirha ka njhani loko mi ku ta tirhiwa mi swi tlhe mi swi vula mi ri na na swi ri na ntikelo swinene. Vukungundzani mfumo wa hina wu na vukungundzani mo ni ku ma-comrade ka ANC va na vukungundzani na mintirho leyi a va nyikana hi xivona Loko i nga ri comrade a wu nga CV ya wena yi nga hlawuriwi. Sweswi ku na mulungu sweswi. Loko department yin'wana na yin'wanyana ku va na mulungu, ku twa ku nga na valungu, mi ta swi vona va ta xi khoma straight. Alright, Hileswaku n'we mahala ku yi tlhelerisela kwalaha ka ku murhi wa muntima i mulungu. Hina vanhu va ntima loko hi tirha hi ri hexe hi tsandzekile 30 years hinkwayo. Why hi nga ringeti ku tirha na valungu? Why hi nga ringeti backpack? A hi sweswi hi mikitsananini sweswiwani. A hi veni na ku tshemba hi nyika support. Eh. Eh, loko mo languta swikontiri leswa khale botpet a hi ngo xo fana lexa kusuka Phalavura xa R71 xi ya Vupulukwana. Yeah. Sweswo mabumu mi tshame mi kuma pothole na sweswi. Loko mo languta lexa xa ka Makhuva xa kusuka Giyani ya ka Makhuva xi endliwe kangani ku ri na lexa xa R71. Hileswaku mi nyika mi nyika swikombiso leswi hanyaka. Ee, hi vulavula ntiyiso botpet. Rixaka leriya ne ri nga va ri ri na swa rona mara a ka ntirho va sweka swilo swo wupfa loko va sweka vuswa a va sweki mbodza lavaya. Nemetweni. Mara hina va ka ntimeni mbodza wu hi talele ngopfu. A hi a hi pfumeleli ku swilo swi ta cinca va kona sweswi. Hey, mara ma a ma a hi ku titsan'wa. Hayi vulavula hi reality. No, no. Mfumo lowu va ti-tender tetiyani va a ti kuma hi va mani? A ti kuma hi va hi va ma-comrades. A ku ri mfumo wa ma-comrades luwa a wu nga thavhari hinkwenu botpet. Nemetweni. Inkomu. Inkomu mbuti wa mina. Ku ku na leswi ni nga ri ku ku swi twisiseni ku ya hi nongonoko a va nga fanele va ya ku vulavuleni na na vaaki kumbexani lahaya movha loko yi suka laha yi va fambi movha va ya le hi ku ni vone president va khandziya movha eh va famba eh a ni tivi ku swi nga va swi vula ku le va ya ku ka vaaki hi le ku nga na va yi fambi movha A ni tivi na mina na mina se swi se kambe na ku pfumela ku mufambisi wa hina va kha va swi vona se si tsundzukani Edith Nkuna ku onge ti-president kambe hambiswiritano a hi kumeni van'wani vayingiseri loko ha ha lava ku twa ku va angula va ku yini 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula tiko a xetleli nhlekani lowu nongonoko wo hlawuleka lowu a hi ku tisela wona kusuka eka hi languta ka timhaka ta ku vekiwa ximfumo ka President Matamela Cyril Ramaphosa lava va nga ta hi tivisa ku eh va holobye ku ta va ku ri va mani. Lavaya va nga ta rhumiwa va ya va ya tirha, lavaya vaaki va lava ku vona swilo swi karhi swi humelela. Ehe, se hi ta va hi kha hi twa ku eh swi fambisa ku yini hi ndlela leyo. Hi ku ya hi nongonoko ni kombela pfula la ka nongonoko hi twa ku i ni byela ku nongonoko lowu a wu komba yini loko ni kha ni teka muyingiseri loyiwani. Nhleka. Ahee Khalanga. Minjhani papa? Hi pfukile hi pfuxela n'we Khalanga. Hi pfukile khensa swinene loko mi hi bele riqingho ma mi ri yini n'we? Eyi Khalanga eh, ntirho wu fambe kahle ha karhi ha wu vona na sweswi ni wu langutini la ka ka xi ka xikombakule. Eh mara heyi ni vona ti-point timbirhi mi nge ni hatla ni ku ti gavagava hi ndlela yaleyo. Eh point yo sungula i ku ku yimbeleriwe risimu ra rixaka leri va ri vitanaka i risimu ra rixaka mara ri karhi ri exclude vanhu vo vo karhi lava tlulaka miliyoni like Xitsonga na Xivhenda a xi kona laha kumbe xana vo president hi ku va va huma kwala Limpopo eh a va ta hi lunghisela swoho because na hina mi kuma ku a hi faneke hi titlonya hi ku yimbelela risimu ra rixaka mara mi kuma ku already ri excluded se leswi swi hi nyika ku kombisa ku Ka ha ri na ku ka ha ri na ku avana exikarhi ka hina vaakatiko va Afrika-Dzonga, Butete. A a swi a swi nge vuli ku ku avana, swo vula ku na hambi ri yimbeleriwe hi ririmi rin'wana ra ha ri ra hina ri hi ku ririmi leriya i ra kwala rixakeni reri. Ku fana na sweswi Bishop kun'wana ntombi ya Mutsonga yi a yi kha yi yi phata president a swi nga ta koteka ku president loko va kha va phatiwa va ku hayi sweswi va phatiwa hi xi hi xixhosa hi xivhenda hi xi a se no vula ku na na risimu na risimu ra rixaka eh mi nga swi languti hi tihlo ra ku hi mhaka ku hina hi kona swi vula ku hina hi hayi a ni na na va lava va ririmi ri i va rixaka ri ra ka hina bishopo a swona loko hamba vo chela tilayini timbirhi ah. eh, ni vula appreciate like president loko va vulavula laha loko va heta va ri ndi macheloni ha khensa sweswa swa ku taniyani eh va kombisa ku acknowledge tindzimi letin'wana ti nga koho kwala rixakeni mara ni nge ni hatla ni huma ka yoho eh yin'wana leyi a ni lava ku yi languta hi leyi butpet eh president ya hina va huma Limpopo like for an example vanhu va K_Z_N va tsaka ngopfu ku va nga va na president leyi humaka K_Z_N onge president Ramaphosa ka 5 years leyi taku va nga hi tisela ti-project a a Limpopo leti ti nga ta tisa mintirho ti nga ta pfuna vaaki like Ku fana na sweswi embilwini ya mehe a ni tsake ngopfu loko premier va hina ku va Phophi Ramathuba, because i vanhu lava tirhaka, i vanhu lava kotaka ku chika va ye le hansi. Loko ku ri na problem a xibedhlele a va tshami ofisini, va chika va ya le hansi, va kota ku va na encounter, va twa ku vavabyi la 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 hansi va twa yini. Onge na vo President Ramaphosa va ngo endla va hi languta na hina hala Limpopo. That's why ti-politician loko va karhi va canvasa, ku na lava nge this party leyi ku yi leader-ku hi munhu wa so, yi na matimba a Mpumalanga, kumbe yi na matimba a KZN, kumbe a Limpopo. Why? Because i munhu loyi a humaka kona. Bishop. Kuze va sapota munhu waloye, va expecte ku maybe loko a karhi a endla Bishop. ti-project butet. Misala leyi khume ra ti-second. Yeah, so a va hi languti hala Limpopo, a va tisi ti-project, a va endli swo karhi. Loko sweswi hi lava swakudya, hi lava something swi produce-iwa a ti ka ti-province tin'wana, a va endli ku maybe loko ku endliwa ti-yogurt, ku va na pro, ku va na company yo endla ti-yogurt Bishop. kwala. Yeah, so Nkhensile vutomi, nkhensile. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, yi khume timinete yi nga se ba awara ya 2. A hi sunguleni hi hundza hela. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, sale timinete ta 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 nkaye, nkaye ta ku nhungu. ta nhungu ku va hi fika makumu na nongonoko wa hina. Loko hi ku awara ya 2, hi ta nyiza, ivi loko president vo tlha va vuya loko va vulavula na vanhu lava va nga le ebyasini, hi koho se hi nga ta tlhela hi koka tintambu hi vuyisa la moyeni ku vanhu va kota ku twa ku va ri yini loko se va vulavula na lava nga le byasini. A swi olovi hi ndlela leyo, Tinyiko? A swi, swi, a swi olovi hi ndlela leyo, kambe hi timinetse leti nga sala hi ngo twa lava nga vayingiseri ku yisa mahlweni, hi twa ku vona va ri yini ku ya fika loko hi ta gimeta le ka awara ya 2. I ntiyiso. Ya, nhlikani. Nhlikani. Minjhani? Hi pfukeni, minjhani? Hi pfuke. Ina. A hi ti dyondziseni ku dyondza swilo. N'wana u tswariwile hi loyi namuntlha. Hi hleketa ku ta tlhela a famba namuntlha, a kasa namuntlha, a endla swilo leswi hinkwaswo, a hi swekela vuswa namuntlha, a swi nga endleki sweswo. Ma vona, a hi va nyikeni 5 years, ku vanhu va kanakanisiwa hi 5 years. Yes. Namuntlha i mfumo hi lowu wa hlengelo, i tsima, a ni tiko ra hi koho vito leri ra tsima. Leswaku xipano xa ka Manghena, xa ka Mukoki, xa ka Phahlela, xa ka Mugwambani, swi laveka swi ya rima nsimu liya. Leswi swi nga ta endliwa sweswi. Sweswi ikhonomi leyi kahle ngopfu, ni yi langutisisile nkarhi wo leha, yi ta va kahle ngopfu. Vanhu hi fanele hi yi nyika i nkarhi government leyi. Ku ya hi nawu wa South Africa, swi vuli ku loko u khomiwile u nghena venini, hi makumu se u gweviwile u ya jele. A jele u ya ku tshameni, a wu ku fa hi ku ku na nkarhi lowu wa ku munhu u fanele a langutiwa swihoxo swa yena a ri kwele jele. Ku na lava deserve-aku ku loko a khomiwile mundzuku mi n'wi vona a ri kona, leswaku ka tiko leri a tshamaka ka rona va n'wi tshemba ku hambiloko u n'wi nyika bail a nge tsutsumi. Hi ku na xi twa xiphiqo xa vanhu xo tala xexo ku a khomiwi tolo, hi swona a khomiwi, mara loko va n'wi languta le, va n'wi langute ku no, loyi a nge tsutsumi, hi ta n'wi kuma a tenge a ri handle. Se Swi nga i swilo leswi leswi hi faneleke ku swi sorry? Swi nga leswi? Se sweswi a hi tshikeni president va tirha ntirho wa vona a xikarhi ka mfumo wo hlengela. Hi wu vona ku mfumo lowu wo hlengela lowu nge se tshama ku hi va na wona wu ta endla yini. Kambe na swi tiva leswaku ku na lava alaka just because va lava ti-tender leyi hi nga yi vitaka ku break and fast executive, because va yi vitana BBE. Ene BBE yale a yi hi tiselanga nchumu. Why hi fanele ha ha stika ka B B, ka BEE? A hi humeni ka yona hi vona leswaku vanhu nhlangano lowu hi wu lavaka wa monopoly economic wu ta hi tisela yini? Hina hi lava nhluvuko. Leswi mi taku na swona swa nyimpi swi endleni, mara a mi nga humeleli hikwalaho ka ku hina hi lava nhluvuko lowu nga ta hanyisa mani na mani, leswi nga ta endla ku vana va hina va va na vumundzuku bya kahle. Hikwalaho ka ku loko mitirho sweswi yi ta huma, na yi vona mina yi ta huma mitirho, mara lavaya mati president ve ri nge wini handle ka opposition party, ve va ku nge lose handle ka opposition party. Swi vula ku ti-election ti hi lamuleri, va va nga wini va winile kumbe loko hina hi winile. Hi nyikeni nkarhi sweswo ka hava BEE, yi vekeni aside, hi endla leswi nga ta ku loko hi boha xiboho. Ni ta vutisa ti-colleagues ta mina leyi loko hi ta na leswi swi njhani hi tshama hi vulavula so hina ha ri ka sweswiya ku mabunu a ta endla a swi nga endleki na swi vula sweswo hi ku sweswo hi na yona pfumelelo wa ku hi tshama palamende hi vonisana leswi nga ri ku swona a hi swona sweswi hi ya hi ku pfumelelana sweswi a hi hi ku mani mani vulavula yini tatana Ramaphosa hi swona a hi vona va nga ta teka xiboho va ri voxe va ta vulavula na van'wanyana tanihi ku mfumo wa hlengela ene matwa ku no ka ni nga tivi ku a ni fanele ndlini leti ngopfu a ni fanele nyamuntlha ni organizile munhu loyi a nga ta ku ni ni vulavula tanihi Mr Mandela kwalaho jele kwala kwalaha palamende moya wa vona a wu tlele ku rhula vanhu lava va nga tala hikwalaho ka khale ka apartheid a va nga ta ku tshinela a va fanele va khomiwile hinkwavo se leswi mi swi lavaka hi ku mi nyikiwile hi swona mi tlhela mi tsandzeka ku swi endla kumbe munhu a teka n'wana wa yena a ya n'wi veka laha a vona ndhawu leyi a ku assembliwa swilo swa apartheid ni mi twile kwacho ni mi twile Ah, vanhu va xikolo, Mi ri- ah, mi ri vanhu ah, hinkwavo- mi ri vanhu hinkwavo va ta va khomiwile vo tala laha a va nga laveki va tiva laha na nchumu na nchumu va fanele va etla ejele hinkwavo ni mi twile papa ni mi twile khensini inkomo a hi hetseleni loyi 0860 002543 loyi wo hetisela hetisela loyi nhlekani ka ha ri hava um leswi ku nga ha ri ku hava um a hi a hi hungu leri hi ri kumaka i ku president va vulavurile um sweswo va nga vulavula va vulavurile na lava a va ri le byasini a va kha va swi vona ka xikirini lexiya xikulu um se va nge he tlheleli va vulavula um vo lo hindza va va yimisela voko ivi se va ku hayi hi khensile ku va mi te mi ta vona loko hi vekiwa vo va ha ri ku langutaneni na ntirho wukulu luwa wu engete wu langutele hi mahlo ngati ni wu langutele hi mahlo ngati tanihi muaki wa Afrika-Dzonga kambe na leswi vayingiseri va nga swi vula i mavonelo ya nkoka swinene hikuva i vaaki lava korhokeriwaka hambileswi ko ka nga ri ku mavonelo ya SABC a hi Ya vona, mavonelo ya eh, ka hina. vula, ya vona. Eh, Eh. so kambe swi na nkoka swinene hi khensa swinene kusuka eka vona kusuka eka swiphemu hi ku hambanahambana lomu va yingisela kusuka kona na lava a va karhi va vona va langute kona na tikhamera leti a mi nga ti vula mi nge SABC Ah, gandlati a yi leri. a ri a ri humile na Eh, i gandlati hileswaku na ni va twi na president va kha va kombisa ku sweswi hi le ka gandlati eh, ra ku tirha eh, na nhlangano wa vahaxi gandlati eh, hileswaku va ringeta na va switichi swin'wana na yini yini ku kumbexana hayi loko gandlati leri ri kha ri famba ri va ri kha ri fambisa sweswo hi yo mhaka hi fike kwala a va humese tikhamera hinkwato um ku vona leswaku ntirho lowu kota ku vonaka kahle hi ndlela yaleyo na vatirhi a va ri koho ku va va tiyisisa mhaka yeleyo swi hi fikisa makumu ka nongonoko lowo hlawuleka um nongonoko lowo hlawuleka lowu a wu humelerisiwa um hi ncindani Eric Mabasa na Tsundzukani Edin Nkuna tanihi principal kambe ngo mi hlaya kunene mi ku muhumelerisi nkulu okay muhumelerisi nkulu i Tsundzukani Edith Nkuna eh kasi emuchinini a a hi ku na ri ke amuketse vodiyo Vodiba mina ni Khalanga Pat Mathebula wa risimati wa Jim wa Xitlhangu wa Xingiritana wa Xichachana Makunene wa Ndandadzi a ni ri na Tinyiko Maringa hi ta hlangana eka nkarhi lowu taka kasi nongonoko tiko xetle wu ta wu ri kona exikarhi ka awara ya tsevu ku fika awara nkombo madyambu lawa tshama na hina u ta twa swo tala leswi nga ta va swi karhi swi humelela kusuka sweswi ku ya fika nkarhi luwa hi nga ta va hi karhi hi tlhela moyeni I ntiyiso sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM nongonoko wa Dzuma na mina wa landzela na Ike Ngoveni Kambe ke, sweswo hinkwaswo hi ta swi kuma loko hi kume mahungu ya misava, hi ku ku tata mahungu ya misava sweswi hi nomo wa sesi Lillian Hlabangwani, hi vo va nga tata va ta hi nyika mahungu walawo, ivi kusuka kwalano nongonoko wa Dzumba na mina wu ya emahlweni. Hlayiseka mi va na siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela Munghana Lonene FM. Tata. Hlayisekani.